lokal. Idol John, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Idol Bernard. Impasingked ti City Veterinary Office nga ado pay laeng dagiti at taod ken may bilang awalang nga aso kadagiti gundaway iti syudad ti Lawa. Sigun na kini Dr. Samantha Licodine ti veterinarian iti syudad. Ada ti dua atartara kenenda kadagiti gundaway kalpasan na ti panakarescueda itay laeng kalabes. Kinunana anuman aday ti kastoy nga insidente ket adu met dagiti animal lover ti syudad tapos taray adaptaren da no awan dagiti tagikuan ket nasigud da nga iyoman iti opisina no da dagiti madungpar wenno kasapulan na maagasan. Imbatad na babay na ti kooperasyon dagiti umili ket adu dagiti madukduktalan da nga impormasyon karaman dagiti mababandonar nga aso ken pusa may sapay ditoyen dagiti mamalmaltrato adingwen. Kaputi daytoy ket nagbala agad ti veterinarian. Amasapul ko maamataripato dagiti dingwen iti masaya at awagas. Kasi ti panang taripato iti pada at tao. Kabayatan na mo usar met ti animal pound kapag yanan dagiti mares rescue maaso kay nagserserbi pa daytoyen may kadua pag yanan dagiti nagsalinaet tawan dagiti magsukon kadakwada.